Дзӕуджыхъӕуы гарнизоны тӕрхондоны дарддӕр кӕсынц Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Асланы хъуыддагмӕ. Куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй сӕ азымджын кӕнынц Цхинвалы цыппӕрӕм гарнизоны офицерты фӕнӕмынӕй. Ацы сахат тӕрхондоны ӕмбырд кӕронмӕ ахӕццӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй та раздӕрау тӕрхондоны дуармӕ ӕрӕмбырд сты лӕппуты ныййарджытӕ, хиуӕттӕ, фенӕн дзы ис политиктӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты, стӕй хуымӕтӕг адӕмы. Ӕмбырды райдиан азымы дарӕг прокурор тӕрхонгӕнӕгмӕ курдиат балӕвӕрдта, цӕмӕй процесс банымайа ӕхгӕдыл. Бавдыста офицертӕм, дам, ӕртхъирӕн кӕм кӕнынц, ахӕм ӕрмӕджытӕ. Лӕппуты адвокаттӕ уыимӕ не сразы сты, банымадтой сӕ ӕнӕзакъоныл. Цӕмӕй азымы дарджытӕ ахӕм митӕ мауал кӕной, уый тыххӕй тӕрхонгӕнӕгӕй бадомдтой прокуроры аивын. Уыдӕттӕ нӕ хынцгӕйӕ тӕрхонгӕнӕг амынд ӕрмӕджытӕ хъуыддагмӕ бафтыдта. Фӕстӕдӕр ацыд уынаффӕгӕнӕн уатмӕ. Куы рацыд, уӕд фехъусын кодта, процесс кӕй ӕхгӕны, уый тыххӕй. Журналисттӕ ӕмӕ ӕмбырды уӕвджытӕ райдыдтой номхыгъдтӕ аразын, цӕмӕй сӕ ӕхсӕнадон хъахъхъӕнджытыл банымайой. Нӕ уацхӕссӕгӕн бантыст лӕппуты адвокатимӕ аныхас кӕнын ӕмӕ нын мӕнӕ цы радзырдта. Тӕрхондони председательствующий рахаста уӕхӕн решение ма нихкӕдта судебный процесс. Ке фӕсте адӕми бон мӕнӕ ке зӕрдӕресуй ачебитчеутӕбӕл, сӕ рӕстдзийнадӕбӕл ка рамбурдӕй, уони бон бацӕун нӕбал ӕй, ма бабадун ечи судебный разбирательстве. Ечи решение ӕндӕртӕ обжаловать скӕнджан. Более того, отвод заявить скодтан гособвинителян дӕр, судьяйӕн дӕр, ма нин сӕ нӕ удовлетворят кӕнуй процессуальный нарушение исчез, ма хеуонӕбӕл архайджан, цӕмӕй все-таки фӕннӕйгъосонцӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ацы сахатмӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй тӕрхондоны ӕмбырд аргъӕвтой райсоммӕ дуныртыккӕгӕм августмӕ. Хъуыддагмӕ кӕсын райдайдзысты 11 сахатыл, фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ ӕхгӕдӕй. Мах дарддӕр дӕр нӕ хъус дардзыстӕм хъуыддагмӕ ӕмӕ уын хабар кӕндзыстӕм, куыд гӕнӕн уа, афтӕ.